crois voir le monde disparaître, mais les oiseaux sont là. Chaque jour ils chantent à tue-tête d'une langue que je crois connaître, l'allégresse ici-bas. J'observe leurs plumes, j'ai le cœur lourd comme une enclume, mais je souris, ma foi. Est-il un comble d'infortune de reprendre ses vieilles habitudes, ses sagesses d'autrefois? Comme toi, je croise les doigts.